Kasambahin tayo'y natanong na ako. Kasambahin, kasambahin, kasambahin tayo'y natanong na ako. Daytoy tiyanggaw, nakina, nagasag na, kada kapaman ako, kaputayan ako, ken para muli, kaya, ken Diyos, daw, inarabi, nagasag na daw, magdadapa, kaputayan ako, ken para mo magyaman kami, ken Diyos na pwede ang panagyaman mi hanapin daytoy inimi weni ka ta panagyaman mi hanapin daytoy inimi. Rugyan tayo, dahito ya panagdaydayaw tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kakabsat iraman tayo pa nga ikararagan, dagiti kakabsat tayo, ti special intention ni Pinky Jane and Ronnie, biyag ken ti pamilyana, ni Estrelita Puroganan ken ti pamilyana, ni Daisy Serkinia ken ti pamilyana, ni Benita Ulep Agno ken ti pamilyana, ni Norma Julian, ni Susan Castillo Harris, Presenida Castillo, Caridad Altares, kastamo ti panagkasangay ni Celia. Kakapsat, no adda talag tayo iti Diyos, di na tayo baybayan, no itatay ken kwa na tinaunag apamati, karabayan na tayo, ken di na tayo baybayan nga aywanan. Agtalag tayo ken kwa na, idaton tayo ken kwa na ti amin tayo, ti puso nagem ken panunot tayo. Tapno nga rod maikarita yung makiranot iti dati na santon a misteryo bigbigan tayo pa'y dagiti babak tayo. Dagiti nagkurkurangan tayo. Agkamatalag tayo tay ama, ta iso manang nga asi kan managayat. Datay amin ko na tayo. Agkonfesarak iti Diyos ang manakabalin amin, ken kada kayo met kakapsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko nay, isung agpakpakaasiak ken Santa Maria agnaay na Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakapsat, tay kakaasid akuma, ti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyak nga agnanayon. Amen. Mga sigaw, mga sigaw, mga sigaw, mga sigaw,
mga sikat. Mga sikat. Mga sikat. Mga sikat. Mga sikat. Ang sikat. Mga sikat. Mga sikat. Gloria Dios amor y espiritual. Gloria y Dios amor, ay langit. Gloria at Espiritu Santo. Gloria iti Dios, ikaw ang tuwang pagyagadagiti. Amin at taong panahimbagti, panagnak na kinlang, ay langit na ama, kay dayawin dakal, agukbat kang kintam, agyaman kang kintam, itinayag mo, alay langita, Gloria ti Diyos Ama, ikaw. Nasentibas pasul ilong kasien akin tuwing nagharap sikaw situ iti makanawan ti Diyos kasien Dinggim tuyarararami, Gloria ti Diyos Ama, ikaw ang tuwang. Gloria ti Diyos Anak, alay langita. Gloria Espiritu, Anak sa Panginoon. Gloria iti Dios, ikaw ang tuwang. Gloria sa
sa ang ikaw sa sika'y itinasalo, sika'y itinangat, ititim di Espiritu Santo, di gloria di Diyos ang aming aming Pumararag tayo. O Diyos, salsalaknibam dagiti agtalekken ka. No awan ka, awan ti anyaman anaimbag wenno nasantuan. Degdegam kat ti panangaasim kada kami, tapno babaen ti panangiturong mo. Umiso ti panangaramat mi kadagiti aglabas a pagimbagan ditoy daga. Ket masalimet mitan milatta dagiti gameng ana ilangitan. Gapoken Apo Meso Kristo nga nakumuket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Daytoy maibasa na daw iti may kadwa a libro dagiti ar-ari. Iti na minsan, adda may sa tao ang naggapu iti Baal sa Lisa. Inikkan na ni Eliseo ti 20 at tinapay anaramid ito muna a sebada anaapit iti dayta atawen ken sumagmamano a kapuros a mais. Imbaga ni Eliseo iti adipen na nga ipakan na daytoy kadagiti profeta ngem kinunati adipen. Makaanay kadi daytoy akanen iti nga gasut at tao insungbat ni Eliseo. Ited mo akanenda gaputa ko na ti Apo akanenda ket addan tupay matda. Iti kasta indasar ti adipen ti taraon kakas imbaga ti Apo nangan amin ket adapay natda. Ti sao ti Apo. Agiaman tayo ti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsungbat tayo. Si bubuslo namang ti Apo ket peneken na ti tunggal maysa. Si bubuslo namang ti Apo, ket peneken na ti tunggal maysa. Idaydayaw da ka dagiti amin na parswam o Apo ket dagiti adipen mo itanok da ka. Ti dayag ti pagariam ti sawenda ket ibileg mo saritaen da. Si bubuslo namang ti Apo, ket peneken na ti tunggal maysa. Mangnamnama ken ka ti amin na parswa ken ikam ida iti kanen no masapul da. Si bubuslo namang ka kadakwada ket penekem ti tunggal maysa. Si bubuslo namang ti Apo, ket peneken na ti tunggal maysa. Nalinteg ti Apo iti amin adalan na ken naasi ti amin nga aramid na. Asideg ti Apo kadagiti amin nga mawag ken kuana. Wen kadagiti si pupudno nga agdawat iti tulong na. Si bubuslo namang ti Apo, ket peneken na ti tunggal maysa. Daytoy maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga-Efeso. Kas maysa a balud, gapu iti panagserbik iti Apo. Iunay-unay kong agbyag kayo kas maikari, iti nangayaban ti Diyos kada kayo.
Kanayon kuma anapakumbaba na Emma ken naanos kayo. Ipakita tayo ti ayat yu babaen ti panagtitinulong yu. Aramidan nyo ti amin akabailan nyo. Amang iti mangtaginayon iti panagmaymaysa nga ite ti espiritu. Babaen ti talna ama magsinggalot kada kayo. Adda maysa abagi ken maysa nga espiritu. Kas iti kaadda ti maysa anamnama anangayaban ti Dios kada kayo. Adda maysa nga apo, maysa a pammati, maysa a bunyag. Adda maysa a Dios ken Ama ti amin a tao. Apo ti amin, agtrabaho iti amin, ken adda iti amin. Ti sao ti apo. Agyaman tay ti Diyos. Isan na ayat na ipetay kenwana. Igayaw maawan pating kana. Yung Ti Apo at ako kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti panakaiwaragawag ti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may pay ken ka o apo. Binalasiw ni Jesus iti danaw ti Galilea wenno danaw ti Tiberias. Simurot ken kuana ti nakaadado at tao agsipod ta nakita da dagiti nakakaskas daaw nga inaramid na idi pinaimbag na dagiti masaksakit. Simbang at ni Jesus iti maysa abantay nagtugaw sadyay agraman dagiti adalan na asideg idin ti piyesta ti Paskwa dagiti Hudyo. Inwaras ni Jesus ti panagkita na tinakaadado at tao nga umas asideg ken kuana. Iti kasta kinunana ken Felipe. Panggatangan tayo nga ta ti makaanay akanen dagitoy at tao. Kinunana daytoy apang suot ken Felipe. Kinapudno na ammo idin ni Jesus ti aramiden na. Saan nga umanay ti 20 pisos nga igatang iti tinapay a pagbibingayan da. Uray saggabasit dalaeng kinuna ni Felipe. At damay sa nga ubing alalaki dito'y anagbalon ti 5 at tinapay asibada ken 2 nga ikan. Kinuna ni Andres a maysa kadagiti adalan ken kabsat ni Simon Pedro. Ngem anyamet ngay dagitoy iti kastoy a kaado ti tao. Imbaga ni Jesus sa pagtugawenda dagiti tattao. Karuutan sadyay. Nagtugaw nga rod dagiti amin at tattao. Ag 5,000 dagiti lalaki. Innala ni Jesus ti tinapay ket nagyaman iti Dios. Sana imbunong kadagiti nakatugaw at tattao. Kastamet ti inaramid na kadagiti ikan. Nanganda agingga anapnekda. Idinabsok da aminen kinuna ni Jesus kadagiti adalan na urnongen nyo dagiti natda ket awan ibelbeleng nyo. Inurnong dangarod dagiti amin anatda ket napno ti 10 ket 2 basket itinatda kadagiti 5 at tinapay asaan naibos dagiti tattao. Idi makita dagiti tattao sadya ti milagro nga inaramid ni Jesus
kinunada, awan dua-dua, nga iso daytoy ti propeta nga umay ditoy lobong. Idi madlaw na Jesus nga umay dagiti tattao ang mga lakenkwana, tapno piliten da nga isaad nga ari, nagpaknimanen nga iskiso na kadagiti kabambantayan. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maypay ken ka, O Kristo. Good morning. Are you good today? Kita man ta kaabay mo no good mo lataro pa na. Mula nga good ta isem na. Anya ti may mayat apo daytoy wenno daytoy. Daytoy. Kasla mo pompom ti cheering squad nato daytoy daytoy. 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 Daytoy Jiblo. Sure kayo? Okay, lapadasen tayo daytoy. Adda dagiti banbanag nga mabalin tayo a panunutan. Mabalim nga mapasamak. Adu madagiti banbanag nga hantay kabailan a panunutan. Ngam napintas to no mapasamak. Nya, hello. Well, adu dagiti banag nga kala ko madji mindset tayo at tao. Adu dagiti banag nga kayat tayo a panunutan ket iso ti mapasamak. At damo dagiti hantay kabailan nga panunutan ngam napinpintas nga amang no iso ti mapasamak. Ayay, dahil di pagibasaran tayo. Dahil Ebanghelyo. Umuna-unaan tayo lahat ti Ebanghelyo, tabi yu atidog, ado ti ilawlawag tayo no, kutkutan tayo dahil atidog. Umuna. Gaputan nakita dan sumursurot ni Apo Isos, edi napan nga Domingo, mapan aginanada, napan dajay bimalasyo dajay dan awen, at daman agururay nga tattaon, tatta dajay bantay, mapanda aginan na bantay. Simurot ti rinibribo, 5,000 alalaki, lalaki laeng. Han nga naibilang ti ubing ken babae. 5,000 napandaman ng bantay, dagtaman ng dagiti tao. Naasyan ni Apo Isos, kunanakin ni Felipe, ang pangalaan tayo nga tati pangpakantay dagitoy. Uray no 200 pesos, 200 kanyada, idi ka napatigan. Ang nga umanay para kanyada, pagtugawam. Anya tinaramid, adda may nga ubing, nakaigganti, 2 nga ikan, 5 nga tinapay. Nagkararag ni Apo Isos. I can't imagine nga, nagapuan na di tinapay, agapot langit nga, agagabor kadakwada nga agtinag, wano nagroar ije daga, da ije tinapay, idi nagmilagro, wano ije iganan ni Apo Isos ka, agan anak. Multiplication of the bread, han? Ano, imagine nyo man, nagapuan, ay kas ano ti panagroar na, panagaduna, da ije tinapay, nga iganan ni Apo Isos. Kas laayam nga, groar, wano, oh, pampanunot kayo, haan? Kas ano nga pa nagaduna, nagkapo di langit. Ish, kunana ka, mapanijig ganan niya po yung na nag-roar ije daga. Ay nakakita kay tinapayan. Di kay sabay mo, nakakita kay sa magkakaawatan. Multiple, edi ko ang nanganda amin, aging gana nga sa nga pulo kat 2 nga basket, ti na na kolektada. Taapa yang nga sa nga, dahil sa nga pulo kat 2 nga basket, 12 nga ruti apostoles, isudala ang tinagkolekta. O muna, sigkasikayon tayo. Apay nga, ay anya dagitoy nga tattao nga napansimurot kay ni Apo Isos. O muna dagitoy, pilgrims da. Agdaldal yasat. Dagitoy ay expert ti Biblia. I'm not expert Dagitoy lang na pan nagbasa, hangko maikarit nga eksperto akti Biblia. Isudatin ang ibaga, dagitoy eksperto, mapanda di lugar nga nakaaramidan na ijayda nga adalen. Kala ko madya multiplication of the bread, mapanda jay. Ije nakatayan dagiti tukling ije desierto, apay nga natay dagiti tuk. Apanda jay tapno amuda ije napasamak. Kin the same day ije oras no mabalbalin tapno makwada iso nga hangga agin lalay hanak agin lalaing ti Biblia, nakabasa ka Biblian ka sala ka mula naglaing nga mangi-explain hindi mo mauawatan. Katat dagiti nga tattao, pilgrims da. Agdaldalyasap da. Tano napandalaan nga ima-ima naggapuan ti basket. Amuyo basket, alat. No kumano napandala ang simursurot kini Apo Isos nga ima-ima, kasla ka mula apan magkimisa nga ima-ima.
Naggapon na basket. Ngamin dagitoy pilgrims da, amom dagiti pilgrims, kadagitoy dagitoy ijay panawon da ni Apo Jesus, ijay Israel di Jerusalem, dagiti pilgrims agdaldalyasat da with all the camelyo, ijay camelyo at the basket, ijay bukot na nakabuybuya kay ti kasjayan. Dadjay ti tent, dadjay ti handa pay ka nga aglutod jayan, handa magamin nga hambang nga ti staple food da magkatinapay, haan nga inapoy. Kaslakan niya tayo nga nabigatan kan, nagisaan kan, haan. Na-bake day jayan. Nagdalyasad da na-baken. Iso nga day jay apay nga the basket. Ngamin dagiti agdaldalyasat da, kinaagpayso na adda ijay kanya-kanyang pamilya, adda kamilyo na adda basket na, day jayan dagita tent, day jayan dagita kanenda, day jay pagturukan da, agra kompleto da. Kagapot ako na ni Apo Jesus pangalaan tayo tibang pakantayo, may sa nga ubing tinangitanggaya, nangited, nangiufer, DJ balon na, anya DJ. Dua nga ikan, imagine nyo yung ikan, anya nga ikan da itoy. Kabalyas. Uno, palapal, uno, ampaw. Anya nga ikan manon DJ, imagine nyo, ada da di desierto. Bakit ipang panunutan nyo kakasla dito naliwliwan nyo di kabaruan nga agkulkulagtit nga tilapia haan manual daw dan nga daingan aday jay. Apit ipang panunutan nyo presko. Alamat aglajik kayo manual daw da nga magmagnan alangan nga dapil agkulkulagtit mga eka. Kalat ented da kanya nga lumo nga kapiken lumo nga anya nag-udang. Apit ipanunot nyo pres haanan daingan tanagdaldalyasat da isungarod nga di tinapay, ti staple food da, tinapay. Na-bake day jayan, haan nga ijay pay laeng, ayan ti paglutuan da ka, agmasmasa da pay ladjay kada, haan nakasagana day jayan. Ngumad da jay kanenda. Iso nga day jay tinapay, most probably na daing day jayan. Depende na niya nga daing. Ada nagmi-meeting nga may nga grupo, diyan mo katolikon sa dagitoy. Agsagana da kano ti makan. Gaputa diyan mo no nya ti event day nga simbaan. Nala bagim ti kastoy, bagim makastoy. Diyan ka mo no nalpas di meeting ta nagaapadan sa. Amoy ti handada, daing nga nakakusilap. Sardinas nga nakayat ti agpalukat. Diyan mo no nya day. Day. Di most probably hantay awantay pa mo idi diyan mo ano daka idin ikit daka jay. Awan. Daingan tinapayan. Kaya di na kinagkararag ni Apo Jesus, kung nadagiti daduma, nga eksperto ti Biblia, idi nagkararagan, idi kinararagan nan, maysa nagiruar ti balon na. Natukay di puso, dahil di pa nagkararag na ta maysa nga ubing tinangiruar, maysa nagiruar ti balon, ayan ti basket da. Maysa nga anggulo day jay. May sala nga anggulo day jay. Kana idi na maysa nagiruaran iso nga 12 ket 2 tad 12 day jay adalan. Maikadwa ayan na ti basket ngamin dadya nga rod pilgrims nga rod dagitoy nga tattao. Iso day jay tinapasama ka multiplication of the bread. Kayso day jay inruarda dagiti adda kadakwada. Anya nang rugyanan na because of the trust of the child. DJ ubing idinruar na DJ kukwa na haan na nga pinanunot no anya ti kukwak. Dagi jay adda dyan ti basket da, no kasjay tinapasamak, dagi jay adda ti basket da, adda pay reservation da nga magitid apaya, baka maawananak. Kadi jay ubing inruar na. Dagi ti maysa nga anggulo. Dayay. Kaapaya nga ron nga da milagro ko na no, dayjay ti panunutan tayo nga anggulo nga inruar da di basket da, anya ti naggapuan ti milagro. The trust of the child, di talek di ubing nga nangi-share ti adda king kuana, isugarod nga inted na, iso natukay ti dadduma, nagited damet, inburay damet di adda kadakwada, apaya, di ubing, haan na nga pinanunot ti para ti bagina, pinanunot na para iti sabali. Nya? It's a matter of sharing of what we have kunana dayjay. Di pa nangiburay ti adda kada tayo. Kalatatta, nagado tinasalanta ti adda na nagado tinasalanta ti deta nalayos.
Kagmon mo na ito rakmet idi kapigsa ti layo. Ay kwa dito kasi na po Diyos nangato tayo. Adan salamay sa pamilya nga limbikas gapo tada magaburan nga maamot nga total nga nagaburan. Kadi jay ko na adan nagited. True kanyak mapandiay social action center. Nga apo iwi kwanto man la ijayan para tuyo duma para ta sound system yung nga agrararek ko na natararek kayo met. O na para jay duma ay won Kadi jay tao nga nangited. Agis istorya exchange of messages kami met. Naggaputi rigat. Haan nga iso tinaba na ngam naggaputi rigat na ikanlaan ti gundaway ammo na ti rigat ti maawanan. Iso nga ammo di puso na ti mangited. Kunana ti maysa nga padi nga na santo nga nalaing kunana no kastoy nga adda sa kuna, no kastoy nga adda biktima, no kastoy nga adda marigatan. Haang nga DJ biktima ti panunutam. Haang nga DJ sitwasyon ti pabasulam. Haang nga gaputan nag-speech ni presidente ka, nagakabil tayo ti flood control ka, imat at tama. Ori ka ikas ano nga flood control data kasi nga langit nga danom. Haang nga DJ ti panunutam ti kunana, no kastoy nga adda dagiti biktima, ti panunutam no anya nagyan di pusom, ibagbaga na no si asino ka. Haan nga DJ biktim. No na espirituan ti panagsasaritaan ko na haan nga DJ ikang kayo tapno maadaan kayo matikanan nyo ikang kayo tapno mga tibi. No, DJ pusom kas ano ka nga tumulong kano adda makitam akas diyan. Kalata ka arubam kasisaam. Ammom nga awan pagpa-ospital na ta less privilege nga rod mga kunatayo nga marigrigat ha mga sadot. Ngam less privilege nga talaga met. Ganarigat nga makapa-hospital, awan ti maramidan na, tibiruken na, di pusom, haang nga isuna. Kano ti pinanunot mo muna ka, sa dan tomat. Given nga kasjay da. Given nga di ti sitwasyon na. Kurakot dan tomat, given nga kasjay. Ti saludsuden na, huyo. Anya ti pusom. Iso da ubing, the matter of trust, the matter of sharing, iso tinangrugyan ti milagro. Idi inruar nan di kukwanan, da ubingen, nangrugin na to kay ti puso da. Kanya tinanganda salmo responsoryo. Anya ti kunana di salmo tayaw. Go. Ahong pa'y makikabisa oray may sa, ay na tinagbasa. Allah. Si Bobos Lon, kunana amang tenti apaw. Penikan na, titunggal. Apa yang kay mamamati ti maibas-basa? Oh. Ang kay mamati. Si Bobos Lon. Agbarbarayoboy no mangted. Kanan yung apat siya na, kanya kailangan nga makimismisa ka, ang kamatpati kanya po Diyos, ang kamatpati ti sa una. It's the matter of sharing, kung ano na dyan, no di pa nang ibura, ti saludsod, kas anong nga ibura dyan da kanya, ha, ang mga necessary nga dakkel, ang mga necessary nga maluki ka, tapno mangtid ka. So, di ubingan ko nanan, natokay ti puso da, nanganda amin, dagiti adalan, nakita dan, addamanen nga sumursurot dagiti tattao. Iti sabali nga banger. The another side of the coin. No kunata yung naaddan ti milagro ka po di ubing, in-share na dyan dakinwan, nangirwarda iti makmakanda, iso nga nanganda amin. Practical and logical, realistic, mabalin ang mapasamak dayjay. On the side of the faith, iti side ti pamati, apay nga hantay mabalin ka di nga awaten latan nga nagmilagro at talaga. Whatever no paggapuan na no, naggapu nga to, nagmultiply yung iganan ni Apo Jesus, naggapu yung unag tidaga, apay hantay mabaling nga panunutan nga nagmilagro at talaga, kaimado. No naunag ti pamati tayo, apay haantay nga mabalin nga ibaga nga di narigat tayo a panunutan kabaulan ti Dios nga aramiden. Iti biyag tayo
I-disregard tayo dayjay ta pilgrims da at dabalon da i-disregard tayo dayjay nga pamati. Apay hantay kabailan nga panunutan nga ni Apo Dios kabailan na nga aramiden. Hanya dagiti kayat mo iti dayti nga biyag. Hanya dagiti kayat mo nga mapasamak para ti pagsayatan ti kaadwan. Apay handa nga tanga kabailan nga aramiden. No dadto magamin ka ilimlimit tayo, jay kapasidad ni Apo Dios. Not even capacity arong pa di word nga kapasidad at a Diyos garod iso na omniscient God. No dadto matimang limlimit jay garaw kinlaing ni Apo Dios, di pan nakabalin ti Dios datayo, limlimitaran tayo. Ay anak nga maagasan nun, Father, nagkuna, isok ko na ni doktor. Mabalin, dapat gayem ko nga doktor nga kunana, nanda maagasan ng anya ti kunanan, agkararag kayon, milagro. Daytay met adalok-loko na nga gayem ko kunana, ingkay padasen di ka aruba may napigsa. Oh, dayta may sala baboy dayta. Diya mo na nga barangay, baka masilag. Wano, poblasyon ni Mestra. Anda kay kunana, adda di ilimit tayo. Even medicine field of medicine no daduma ilimit tayo, but tilaing ti Dios, ti milagro ti Dios no daduma gaming ka jihante kabailan nga panunutan, kabailan ti jihante nga kabailan na panunutan, kabailan ti Dios nga aramiden. Kano i-disregard tayo dayjay, iti kinamanagayat ni Apo Dios, hante ka di mabalin nga awaten nga immado talaga. Kurang ka di pa nagtalik tayo nga kabailan na nga paadwan. Uray duala at ay duala nga ikan ken lima nga tinapay. Apay nga limitaran tayo di grasya na nga agbalin akasjay. Huwag nga kabsat iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, nukit kitaan tayo ti grasya ni Apo Dios. Naparabor, nabuslon. Ipadasyo, the more you give. Dataka-atrubam, nagrigat, kakaasi, awan la ore kanumay sa nga bitsin. Para buram padasam. The more you give, the more you. If you do not give, ala kayo. Padasin nyo tiyang ngamangtid. Padasin nyo. No. Or dito'y, ang mga ibagaan nga na, nanipod simbangkot na dito yan. Kararag. Amo tayo mo ti sitwasyon na ta, kakaasi kayo mo nga nang paspasim pa datoy, nagado nga sakripisyo, kada ayat yo, tapno masimpalaeng, malpas laeng matpiman, kararagan yung majipadi yung narigrigatan ti uray lang nga, no agri lang tayo la kabailan tayo mati parokya ha, talaga nga awan. Nga milagro at panagtadar na, aging gatat na, nanipod da ito'y, addalat ta grasya. Haam mo nga limitaran nga awam mo, kwarta mi, Father. No kunatay mo na awam mo, mabalbalinan mi. You are limiting God's capacity. No, kala ko ilimlimit mon, kasla kinat mon, DJ, kasla insultek mon, pinagpatingga mon, ti grasya ni Apo Diyos. Iso ti kunak nga rod ka, why not? Hapay ka di nga hantay nga awaten latan nga talaga nga, adda milagro na pasamak immado. Apaya, anya naramitan na yung pasamak ni Apo Jesus, sumungsungad pala dagay iti tattao, imbaganan. Anya ti kunana, pangalaan tayo, pangpakantay kadakwada, amunan, di kasapulan tayo. Amunan, di kasapulan tayo. Isya sa matter of trust on the side of the people, kadagay iti tattao, talak, adda ni Apo Jesus, sumipngatan, rabiin, no kumano kanya tayo ka, agure atin nakpay agluto. Adda ni Apo isa aguray kayo nakpagsipak mo ati marunggay. Nag-aawid da ko man napanda naglutohan. Ngam linipat da diyan datayo ko malinipat dan ngamin adda ni Apo Jesus. Linipat dan diya kasapulan da adda ni Apo Jesus. Nakita ni Apo Jesus. Dinari na ni Apo Jesus ang pangalaan ti pangpakan tayo before the us. Sakbay da nga dawaten di kananda amon ni Apo Jesus ti kasapulan da.
Baka ti mo berberuken na kanya tayo kas ano tayo mga agkamang kanya na i-disregard tayo. Agkamkamakam ngamin, Father. Agkuligligan ka na eh. Apo, agdawa dagiti bunubon may. Niso nga, agmismisa ka pa'y lata. Ating kampay agtugkal. Agdawa ngaminan, Father. Huwag nga ron. Yes, we need that. Kasapulan tayo da kita. Kasapulan tayo ti agtrabaho. Kadagiti tao ka napanda, nagtalik da. Adda ngamin ni Apo Isus napanda. Before pay laeng, sakbay da pay laeng nga dawaten, amunan. Amunan di ited na kanyam. No daddo mga rod ka. Ang nga mapansumurot ka ni Apo Isus apaya. Nakpayagi saang. Agore ka kakamakam na. No trust ko na DJ sakbay pala DJ ubing nga nangited no DJ pamati dagiti tattao sumursurot dan. Why? Nari na dan ni Apo Jesus. In the first place, amudan at datalikdan kini Apo Jesus. Baka isumot ni berberukan na kada tayo, ah. Ore kada iti simbaan tayo, mat. Baka isumot ni berberukan na, ah. Kada kayo nga makimismisa. Mano nga percent ti Catholic dito si Salcedo? 20. Sa bagay, gagayom ko mo dagita papastor dita. 20%. Why? Apa mo data dandani ka pumusayan na iyanakak akatolikaw. Di makelak akatolikaw, nagkasarak akatolikaw, matayak akatolikaw. Ada na awis mo? Awan. Apaya? Ayun ngay, minkarit kamot. Ayun ngay. No dagduma, di gamin di talek, di pamati, no adda talek mo kin ni Apo Jesus, ited mo tabagim. Orayom danunam ni Apo Jesus, bayam nga di espiritu nati agtrabaho, no daddo magamin ka pantay, ikarkarigatan nga trabtrabakon, ikarkarigatan nga parparwarin ti milagro na, no. Ti milagro ka maaramid laeng, no jay total, full submission to Him, and then miracle happens. Antay nga nga pilitan nga, Apo, ag milagro ka kung, no. Ited mo la di bagim kin pamatim amunan dagiti tattao ka sumungsungad da pay laeng ka amunan di kasapulan dan. The same ore kanya tayo magkakabsat. Finally, anya mo tibunga na. No na naikang ka, nakaawat ka milagro ni Apo Jesus. Dagiti tattao nga nakaawat ken kuana. Anya tibunga na. Napandamot imburay. Go kuna na iwaras yung anya ti kaya nga sa uwan. Kanya tayo numari na mga naparaburang ka. Ited mo. Iburay mo kinikabsat mo. Ado. Nagado ti agkasapulan tata. Dagiti kakabsat tayo. Buy-buyaan tayo laida ti TV. Agyaman ta hanga dito nga mismo. Agyaman tayo tawan ti angin nga imay. Ura iti ayan tayo. No? Adda angin di yung kapigsat todo. Aduman ti kakabsat tayo nga mabiktiman. Pagyamanan tayo tahan nga ditoy nga mari na di pusom na makakita ka kadagiti biktima di kuna kun anyamot ti panunutom nga umuna anyamot ti maitulong ko kadakwada. Anyamot ti pusom nga rumwar nga makipagri na kadakwada. No awan ti awan mabalimot ta kararag mo. Apo iparinam ti ayat mo kadakwada haamman nga siya ngam dagiti kakabsat nga addaan so dako mati adda nga magipari na kinuray pay di pusom pay la di kararag mo na ka mangrinan. After receiving the gift kalpasan nga pinaraburan na kani Apo Dios ti aglaplaposanan ayan na di pusom nga mangituloy di mission na. Kas ano nga mari na di kaarubam nga adda milagro ti Dios gapuking ka. Hello. Kas ano pan nakari na di kaarubam nga si ka pinaraburan na katiyos ka agmilmilagro ga po ta. Apay adda nang ted nga jak mga sinweldo. Apay adda timulong kanyak nga jak dinawat. Apay nga adda nang tulong kanyak nga han ko mo binirbiro. Ta amuyo nga milagro kararag pala ni Apo Isusan ti ta adwa nga ikan ken lima nga tinapay tapno umado haanin ati milagro ka mabalin nga danta kanyam. Di ka arubang nga marigrigatan, nahiing ka ipa-check up ta ubing mo. Ordinary kanya, nga miracle kanya na.
Anya ti konflikt, adda ko makonflikt ti pamilya, uno ko, nakakasasao, nabayag nga kay nagsarsarita, timmang kang tapuso yu adwa, kabigla-biglaan nga, good morning manang, hanga milagro, ordinary kanya, mga milagro kanya na, nay, dati nakatangtangsit makisa umot hanga milagro day chay. Timog kayat mon sa nga milagro, gapot agap apa kayo ka, agpiwis ko madimo day taa, imbes nga agkapya kayo ka, ilunlunod mo mga. Nagtarindanom kumakong ko na may itang ikarkar. Madi adi nga kar. Han nga milagro, di ti kung kunana, ti milagro na mga ni Apo Jesusan nga umay. But in our daily life, no ordinary kanya, mabalin nga miracle kanya na. You're sharing or basit lang nga sharing mo, mabalin nga milagro day dyan. Kanya da. Nga mangtid nga aglaplapusanan, di mo pampanunutin yun sa gamin nga pamati ka, datay, ala, adda anghel nga bumaba, agiwaras ti makan, adda anghel nga bumaba, pag pinakawanan na dagiti aggurgura, kasi sama gamin. Imaginarin sama di pamati yo, paggapuan na data milagro, no daduma, dadta kanyam, dadta pusom, dadta bulsam. Nasakit sa nakam yo kanya ko, ay madipay nga tatna pader, urayag pay nga matay sa akong to pakawanan. Ay apa. Urayag pa'y nga damatay sa akam to agkapya. Nga siya atan nga si kaumuna. Imaginarin sa mga kami pampanunutan tayo nga milagro na tatanda tayo nga nakaawat. Dahil ta-give, milagay grasya ti Diyos. Even your baptism, even your faith, Christian family, Roman Catholic family, uray deta nga pamatim, gift day tano ibilang mo nga gift, milagro mabalin mo nga aramiden kinikapsa mo. Anya day jay, continue the love of Christ, ituloy mo lang ang ayat ni Apo Diyos, babaang king ka, uray babasit abanbanag, adda milagro ang mapasama. Anya ti kalaban na ti milagro, self-service. No di jay ubing ko na kumangka bagik awang kanag ang nga maaramid. Dagi basket da, bagik awang kanag. No ni Apo Jesus, nagbagбаги na sinerbiyan na, bagik dato, ilan sa adak tumo, idurugan dak tumo ilang nga mangilan sa tikros, dagitoy, anjak nga tultulo, self-service. Ti kalaban na ti miracle, iso da jay, no ti bagbagi mon ti pinanawa mon, mapukaw ti ayaten, mapukaw ti milagro awanen ang agwaras. So ti kalaban na data, self-service. Here, ito'y community tayo. No ti serserbiam kabagbagim. Awan ti milagro na. Nangted ni Apo Jesus ti milagro, iso na ti nag-perform, mabalin mo aramiden. Dita basit nga ayat ken tulong mo, mabalin agbalin nga, awang kanyam, awan meaning na kanyam, nga mabalin nga dakkel kanya na. Miracle kanya na. Is good. Na nagsiya at dagiti mabas tayo aramid ni Apo Jesus kung maimulmula kanya. No maimula. Karon may ka nakimisa nagmayata dengeg mo no maturo ka nga nakamulagat. Agawid ka ka iso nga isaw. Po natay tayo di mo lagbaliw. Timmang gantay dito dagang kaawam nagnaanan awan anga talaga. Laga kabsat. At mayat no tingitingan niyo di milagro na tingitingan niyo di napasamak. Anya di realistic, logical laeng. Kuno akseptaren tayo nga naaramid da jay. Da kayo mga nakaawat, da kayo mga naparaburan, na iramang kadjay si bubuslon nga panangitid naglaplapusanan si kamo nga nakaawat. Apay hang agaramid ti milagro kinikabsa mo. Apay hang agaramid ti milagro kadagita kaaruba. Apay hang agaramid ti milagro kadakwada. Baka pa nang ipagarup mo ka ordinary laking ka, milagro gayam kadakwada. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuay iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Jesucristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw.
Paypayso a Diyos sa nagtao, tinapaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti Ama. Ket gapu ken kuana naaramid dagiti amin nga gapu kada tayo nga tattao. Ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapu sa dilangit. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Ket nagbalin na tao. Kasta met anailan sa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw. Kas palawagan dagiti nasantuan a surat. Immuli sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen as idadaya. Tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto at patingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag, iso agtaw diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masak. Hintay Amen. umararaw iti Diyos nga Ama tayo, babaan ti papatay ken panagungar ti bukbugtong nga anak na natay tayo iti basol, ket naikkan tayo iti baro a biag. Isu ang nagserbi akas linnaaw, anang padameg ti na magaadaga, ken nang papudot ti nalamiis a panagpuspuso tayo, iti tunggal para araraw ko na tayo, apo denggan nakamkadi. Apo denggen nakam kadi. Para kadagiti mangidadaulot, di na Kristiyano na pamati, ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Tapnog balay gida ko mangiwarakawag ti sao ti Diyos, babaen ti panangibiyagda kadagiti natalogading nga insuro ni Apo tayo a Hesu Kristo. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Para kadagiti mangiturtura iti pagilian tayo a Pilipinas, tapno babayan ti panilaw ti Espiritu Santo, makita da kuma dagiti kasapulan ti tao, ken mangegda dagiti adu nga asasog da, dawaten mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Para kadagiti kakabsat tayo nga daan iti nasaya at panagbiag, tapno matukay kuma ti puso da, ang mangibingay wenno mangiranod ti sanikwada, para kadagiti marigrigat ken agkasapulan. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Para kadagiti amin na natipon-tipon iti daytoy a padaya tapno agtalinaed kuma ti panagkaykaysa ken ginayat tayo ti tunggal maysa. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Para kadagiti patpatgen tayo aminatay, tapno makikaysada kuman kadagiti anghel ken sa santo ti Dios iti nailangitan a lugar. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo dengget na kadi. Diyos aman nakabalin amin, sikati kamang ken sarikad ken mi bayat ti panagdalyasat mi itirabaw ti daga. Tulungan na kam amang gunod iti napudpud no anak Kristyanwan na panagbiag. Tapno maikari kami amakiranod iti karim. Aragsak ken awan patinggana. Daytoy ti dawaten mi gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Amen. Kakabsat, at datayon ti may kadwa paset tinasantuan na misa. Iso ti liturhiya tinasantuan na Eucharistia. Maawis tayo nga gisagana, ti sagot ayat tayo, kadagiti ado a bendisyon ngimpapaay ni Apo Diyos kada tayo.
Itatungkikin ka sa dumianan kung pagyaman ikin managparap ama ate pasan kemilang kay ku'y tinap pasan kem kumami kenday tu'y ngay tu'y dapiken kang Itsapay lakma kamay kariday ipadaya apang supapak ni kinadulong o ama aking ikin ka nagagsak nga naging pagyaman ikin managparang awake pasangke idlaman itinap pasangke nga kenday tu'y apalas ngay tayo bungi et sa pagdapa tamang ikaridan itayan apang supapak kinadulong ama Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awatan na kumaday to daton kadagita imam, ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na. Ken kastamet na pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan ng iglesia na. Apo awatem kadagitoy daton mi naggapu damet laeng iti imbag mo aramidem kadta grasyam. Tadagitoy nasantuan a misteryo pasantuen da ti agdama a panagbiag mi ket iparagpat da kadakam ti agnanayon aragsak gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspusoyo. At dada na si tatagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket trumbeng. Pudno na yamay karigat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatagnanayon a Dios. Takas tauna iti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag amayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami. Kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi. Gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles. Ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo di Apo, Santo di Dios dagiti amina parswano tila ityandaga nagdula iti pakailaydayawa asawa na sa ipitan ay itinag Usana, usana, usana itilang
Society nagagawa. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, iting ka ng tuwa. Od noon ay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi ngarot ti paaymo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paaymo ida kada kami. Abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo. Ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal itigay ko'y aking napapaibangan kami. Ket itigay ko'y ang akalis uminom kami. Ipadarangin, ipapatay mo. Tuwawa po aking galing, iyay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipam kad apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan, laglagi pa ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to kanainggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Aming ikalaga sa ilahi, ay dayang matinag ko ang mo di pag-aming magpapamatinag
mo dito'y dagat akasalina itempla Iyang pito ti kanen iti patinayon daw awanen dagiti basulmi akas petiti pamakawan iti basul dagiti natabas kada kami inakamen baybay ang taong manuno ilis Elisa nakangke itigaw ke Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay neso Kristo anang isalakan kada kami. Takot pamidilon ipanagdaw mabahin kendayaw kini ang anak iyo ariyaw sa O Apo mi Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nga agapukan niya ti tedko kada kayo saan kadagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesia ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet Iti ken ka. napakumbaba kinapnuan ayat aposo ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. order sa mangikikat kadagit ibas was sik Pero hindi mo sa magigika dadagiti mas sana idem kadatam amil idem kati amil Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti kordero ti Dios, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, Jak jak may may karingo karingo may may kakanya. katanya, Ngem kanti ti may may salay salalim nga asao, sao mapaimbag mapaimbagton ton. toy kararwa.
Das Wort mo, ulo sabi matuto, isip mo, tapay kaindat day taabya, itikas kanya kaparso, nakakaskas daw tiyayat mo. Ulo sabi matukot, to'y isip ko, tapay nga indat mo, day pabiyang, itikas kanya parso. Ngaya ko, naindatan ngaya ko, nasudi ngaya ko, natanong ngaya ko, naindatan ngaya ko, nasudi ngaya. Jesus, mahal ka, ito'y puso kang nait ka. Ikot ang tuy biyak kugit karawan, tapudyak to may sinakin ka. Iturong magkatuwa po, tarabae maladay tuy nuno. Tanua serpia kasih unun hagingga kungkal bibiyag aki ayak tatlo iswa putibiyagku eti asin suwa putikiretko eti Lintuis up ibagus nagturong kina udno tapi ayat mo iswa putibiyako keti asim iswa putikiret ko keti iswa ibagusto nagturong kinaudno sila mapatuloy panunod ko pakirdem tarito'y natin biyage mapuday to'y kinamurapay ko
italik ko ken ka itatun ko. Iyawat ko ken ka tiyamin ko. Usarem ka taputoy adipen mo. Isurum ka biyak ipilinten mo. Inatalik laing ken ka ba. Dati ay no iswa puti biyak ko. Keti asin swa puti kirep. Keti piling isuap pagluskod nagturong ginakod mo. Dati ay mo suwaputi biyago keti asim suwaputi kiret keti bingin is aputi bagnusko nagduro kinina. Kumararag tayo. Inawat mi Apo, daytoy na Diyosan na sakramento ti panangilagip mi, ti panagtutuok ti anak mo. Ipaay mo kadi, daytoy imparabor asi aayat ni Kristo, agbanag apakaisalakanan mi. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Dagtugaw tayo apagbiit Apo. Maaramid ti umuna meeting tayo taripnong ti parokya Apo kalpasan ti almost makabulan. Iso nga centralized tayo ta ag-meeting tayo Apo. Open Apo maki-meeting amin nga mayat nga pumarokya. Ore mo da kaya nga pumarokya no kaya iyo. Ag-meeting tayo Apo ta kitaan tayo ti pagsayaatan tayo amin hanga pagsayaatan laeng ni Apo Padi may mayat no ad-ado tayo tad-ado tayo nga agpipinapilit kada aga-apa dado tinatangken dagiti nga makauawat da kayo ti number 1 nga maki-meeting Apo nya wen dagiti nga makauawat da kayo ti umuna nga maki-meeting tano daddo man no adda naki-meeting di damot maipakaawat tadi kay nga rod makaaawat nya yan diti hapahana po diti ka napintas tapno pagtutungtungan tayo ti parokya hanla nga ni Apo Padi. Haan nga ni Apo Padi ti head, da kayo, no, head tay amin. Pasurot tay amin. Iso nga agtutulag tayo amin. Awan ti lumamang, awan ti malamangan. Ti lumamang di na po ay napakumbaba ti puso na nga agkamang iti Diyos. Iso nga madamdama Apo, kalpasan dito na Santo na Misa, agmi-meeting tayo ito amin, pangasayo ta agbati dagitay nang runa ka dagitay nagaid nga agbati para iti pagsayaatan ti parokya tayo. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaga pamindisyon. Bendisyonan na kayo kumati Diyos kat aywanan na kayo. Amen. Pagranyagan kumati Diyos tilangan na kada kayo ket kaasyan na kayo. Amen. Ay iparang kumati Diyos ti rupan na kada kayo ket ited na kada kayo ti kapyana. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabali na Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti na Santon a Misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Kita inyo nakihilasa patay isa tayo'y
nakakasama. Itinsidong di Diyos Ama, en Diyos Ama, ang ibang ikisa pa sa